Ассаламу алайкум, махкой. ХӀара видео гиний шуна, кхаьччий шуьга хӀара видео? Обращаться ца деш шуна ца йисна шуна со. Массо а маьӀӀе дина, обращаться а дина, дийнахь, буса йижар гӀаттар доцуш. Массо. ХӀокху тӀехь оцу зудчо вуьйцуш волу цуьнан кӀант сийсара Инстаграм чухула связи ваьллера соьца. Нахе алахьара канал тӀехь, хӀара дӀаса ма кхисса алахьара, хӀара гӀуллакх дӀадирзина дукха хан ю, масийтта шо ду, ша араваьлла дукха хан ю аьлла. ХӀара юха-юха хӀора шарахь нах чукхуьссуш ю аьлла. Кхо шо хьалха кхаьчнера хӀара соьга а, цу хенахь зудчуьнца связи ваьлча, гӀуллакх хуьлуш ду шен, цхьа нах баьхкина, цхьа нах связи бойла, гӀуллакх хуьлуш ду аьлла элира цо. Юха хьалха шарахь юха а чукхоьссина гина суна, юха дан а деана, юха оцу зудчуьнца связи ваьлча, дӀадирзина дара и гӀуллакх хьалха шарахь, аьллера оцу зудчо, ма кхисса алахьара, дӀаяккха алахьара аьлла. ХӀинца уже цуьнан кӀант ву дехарш деш. Юха-юха хӀара хӀумаш чу ма кхиссийша, дукха дахарш, хӀун ду, мила ду ца хууш ма кхиссийша хӀара хӀумаш.